The DC President wanu wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi, kukulilirani a Malawi, kukulangizani a Malawi, mosaopa, mosatopa, kwa zaka 6 sopano ndi kuyima pa chilungamo. Tangosala ndi masiku ochepa kuti sopano zisankho zimene takhala tikuzidikirira zija zichitike sopano. Kwangosala masiku ochepa chabe, ndipo zili ndi iwe ukazisankhire wekha umphawi kapena mtendere. Zili ndi iwe ukazisankhire wekha sogolo kapena ayi usakazisankhire wekha amene sogolo labwino. Zili ndi inu, choice ndi ya inu a Malawi. Ine ndikukusambirani m'manja chifukwa ndalimbana nako kulimbana kwabwino. Osamva ndiye kuti sazamvaso, chifukwa padakali panopa andale atanganidwa kwambiri kukunamizani. Kutero kwena kupita pa nacho chiyo chisankho chipasogolo akungoganiza zobera basi. Palibenso zokuti ati kapena angawine 1-on-1 iyayi. Amalawi ndi nthawi yonena kuti mukapereke voti yanu pa 16 pano, osamumvera wina aliyense chisoni, chifukwa kuzunzika ndi kwa inu, kuzunzika ndi kwa ananu, kuzunzika ndi pa banja panu. Palibe ati akakhaleko mukakhalako nokha. Izi zili ngati kumanda, aliyense akamwalira azikakhala yekha amene muzenjemo. So pa 16 pano zili ndi inu, musankhe sogolo labwino kapena ayi musasankhe sogolo labwino. Zili ndi inuyo chifukwa choice ndi cha inu a Malawi. Nthawi yakwana sopano sakamumvera wina aliyense chisoni. A opposition iwa ndi awa akana kugwirizanawa ati aliyense afuna upresidenti. Izinso mukazisankhire nokha 5 years ina kukasankha izizi za uchakwerazi. Amalawi muzalira ndipo muzakukutamano chifukwa kubwerezanso izizi ndi kuziyitanira jahena, ndipo kuzakhala mavuto woopsa amene ine ndikuwaona. So kairo a Malawi timayiwala nsanga, timathamangira kwa oyipayo kusati kusiya amene ali wabwino. Ndiye apa choice ndi chanu, mukasankhe mwanzeru, mukasankhe anthu amene ati akuthandizireni, chifukwa enawa ni manjanjawidi. Olo ku kampeni sanapiteko siku limozi koma anakapereka ma 10 miliyoni. Kumafunsa kuti 10 miliyoni mukapereka ija mmayipereka kuti ndi ya chani? 10 miliyoni inunso ndi inu 10 miliyoni amene abale anu akuzunzika kumuzi uko. Inunso olo galimoto imene mulibe, olo njinga yakapalasa mulibe, koma lero mukukafuna ati ujeni upresidenti cholinga kuti mugawe mavoti. Ndipo tundiye ndalama zaperekedwa ndipo asogoleri awa andalewa ndi anthu oyipa kwambiri. Ndipo ngati kuli mavuto amene ati akumane ndi a Malawi, ati akumane nawo chifukwa cha asogoleri oyipa. Lero ndizukuta ndipo nding'alula mopanda mantha, ndipo ndimulirira Malawiyo, makamaka wa polisi ndimulirira mphunzisi. Komanso tipita ku Ministry of Health, makamaka kubwaira hospital, tiunikirenso kumeneko. Komanso nkhani yathu yayikulu kwambiri ndi ija yakukuhesi kumene kumachoda kuti ku Kamuzu University of Health Sciences, kumene kuli discrimination yoopsa, anthu akuzunzika koopsa kumeneko. Koma tisanafike kuzonse, nafuna kuti ndi apemphe ya President Chakwera kunena kuti chonde mkamapanga kampeni yanu kapena mukamaenda maulendo wanu, muzimuganiziraso wa polisi. Kumusiya wa polisi free koloko AM panseu, inu mukukafikapo 6 koloko PM, ndi kuzunza wa polisi. A polisi akutengedwa ngati agalu, zosatira zache mukumana miza ndi 10,000. Muzikhalaso ndi mtima wa umunthu. Kale lijatu mukupanga kampeni munkanena kuti a polisi amazunzika, ndipo simuzalola kuti a polisi azikhala panseu kumakulonderani inuyo. Lero ndizi mukuchita. Maulendo wanu omasiya anthu kumakudikirirani, kumutayimisa pa magalimoto awo,
1 hour 30 minutes kukudikilirani kuti muduse. Uwu ndi nkhanza, iyi ndi nkhanza, ndi mtima woyipa kwambiri, ndipo ndikumulirira wa polisi chifukwa inu mumakhala mutafika kale kwanu koma apolisi akutengedwa mmalole ngati ndi mbuzi kapena ngati ndi nkhumba. Pena pake muzikhala ndi mtima wa umunthu oganizira anzanu. Apolisi akuzunzika koopsa, ndipo sinimadziwa kuti kodi mabwana akweri afete mmaganiza bwanji. Olo chabwino kumanyamula olo mmakosta koma mmasiya mmalole. Ndamva chisoni kuti nyengo inoyo ya kampeni amene aliyense ali ndi ufulu wopanga kampeni kuphatikizapo president, koma apolisi akuzunzikabe. Mukuwazuza apolisi kumakasiya munsewu mwina 2 koloko AM 3 koloko AM kumanyamula apolisi ochuluka opambana mwina 5,000 kuti angolondera munthu mmodzi. Muzikhala ndi umoyo wa umunthu chifukwa amene ajaso ndi anthu ali ndi mabanja awo, ali ndi ana awo. Munayenera kumalemekeza kutero kuti kunena pano ena afika mochedwa kwawo mma 12 koloko usiku, yeti iniyo munakagona mmene imatiyo 6 koloko mafika kale kwanu. Koma apolisi mmasiya malo osiyanasiyana akuzunzika. Munthu wina amene ndikufuna ndimulirire lero, ngakhale nawonso ndi anthu osusuka, makamaka chisankho chikubwerachi sangaganize za mavuto awo, ndiye ndi mphunzitsi amene wavutika kwambiri kumbali ya salary, akuvutikira kwambiri ntchito, ena pakana lero sanachitidwe promoted. Ndipo ndizomvetsa chisoni kuti aziphunzitsi amene amayenera kuti azinjoya, amene aphunzitsa ngakhale ma president, koma masalary awo ndiomvetsa chisoni. Ndamva chisoni chachikulu kunena kuti ati maziphunzitsi azipitirizabe kumatenga malaisensi, ndipo malaisensi ndokuti azichita renew pachaka. Kumafunsa kuti kodi sopano reason yopitirira ku college ndikukatenga ku teaching certificate ntchito yake inali chani? Ukafufuza amene akuyendesa zimenezi sanakhale polo usiku limodzi kuwayitanisa maziphunzitsiwo ndikukhala nawo pansi ndikuwalongosolera kuti tikufuna muzipereka ndalama izi zokhuzana ndi malaisensi, koma ayi ndalama zingotengedwa kumenenso zimenezi amakapanga nazo ndalamazo sizikuziwika. Kodi ndalama zimene zimatengedwa mukutolera kwa maziphunzitsizi kumanena kuti mphunzitsi azikhala ndi license, mmagwirisa ntchito chani? Ndipo mphunzitsiyo amapindula chani? Mulati ikalakhala kuti ndi insurance tikananena kuti mphunzitsiyo mwina akadwala kapena akamwalira azapindula, koma sizikuziwika. Andi tili ni ma union amaziphunzitsi makape okhaokha amene samayima ndikuwafunsa ma authorities ma reasons amene akupangira zimenezi. Mukumutola mphunzitsi kwambiri kuno ku Malawi. Ena ndi awa a EPT 18 munango avutisa kukapanga ma interview koma osatenga. Andi mukunama kunena kuti through your local government offices kumana kuti mwatenga anthu 20,000, andi yeti anthu 20,000 yosana kwane. Ena omwauza kuti simuwatenga ncholinga kuti musiyemu azibale anu. Mukanakhala ndi mtima oganizira maziphunzitsi. Anthu ena amene ndikufuna ndi alirire lero ndi azimayi oyembekezera muno Malawi poganizira mavuto amene akukumana nawo akapita ku maternity, akapita ku zipatala zosiyanasiyana kuti akachire. Azimayi oyembekezera akuzunzidwa kwambiri. Chitsanzo chabwino ndi Pabwaira hospital ku Lilongwe kumene ikamakwana 6 koloko nzimayi woyembekezera amene akuyenera kuti akhale ndi ukhondo ikamakwana 6 koloko usiku akumaseka matoileti onse Pabwaira hospital ku Lilongwe. Ndipo izi a Minister of Health mukuyenera kuti muziziwe zimbuzi zonse za Pabwaira zikumasekedwa 6 koloko mazulo. Ndikumauza azimayi aja kuti azitenga magututu, azitenga zimabekete, azigwirisira ntchito
ndikusiyamo bibi ndikumakataya mamawa munati mpite kubwaira kuseri mukaone manyali kumene koko zoyipa zili kumene koko muzagwesa nsonzi kumanena kuti koma m'Malawi muno anthu timaganiza anthu akupanga zimene zozo opita ku university ophunzira bwino amene amalimbikisa ukhondo malingaso ndi department yawo kapena ministry yawo azimayi akuzunzika kwambiri pakati pa usiku azikozera muchigututu kumapangira bibi muchigututu ataseka matoileti andi matoileti oso akapanga akasegula mama wawo ndi osafulasha mazi kulibe kumangonunkha kumeneko kodi mwana wobadwa azabadwa mwana wa ukhondo ndipo mzimayi akakhala wembekezera maene akhale wa ukhondo ngati mukumuuza kuti azigwirisa ntchito zigututu zindowa zimabekete kuti azizithandiziramo ukhondo uli pati choncho Ministry of Health makamaka akhumbize chiponda muziwe kunena kuti kubwaira hospital anthu akuzunzika kokopya ikamakwana 6 koloko mazulo makumaseka matoileti onse kuaroka ndikuauza azimayi kuti zikozerani mumagututu komanso zipangirani chimbuzi menemo muzivinikira muzikataya mamawa zosatira zake kuli uve waukulu umene ukuchitika kubwaira hospital ndipo ndizomvesa chisoni kwambiri kuti lero kupatula kuti mankhwala akusowa muzipatala china chilichonse kuzipatala kwa anthu akuzunzikako. Another issue is to do with personal hygiene kumene anthu akuzunzika kwambiri kubwaira hospital and it's not only so bwaira komanso zipatala zosiyana zimene anthu amapitako akuzunzika kwambiri azimayi amene ndi oyembekezera. Mutu wathu waukulu lero ndi uja umachedwa kunena kuti mgwirizano kapena discrimination imene ikuchitika ku kuhesi mwina ambiri kuhesi simaiziwa kuhesi ndi imene inachitidwa established in 2019 kuzera ku parliament kuphatikiza College of Medicine komanso Kamuzu College of Nursing ndikupanga kuhesi ndipo nthawi imene amapanga zimenezi executive kapena management ya ku College of Medicine inali ndi additional projects ngati za research komanso other departments and anthu amene wasana akhale pamozi amalandira what we call top up salaries. Zimezi zimachitika and the understanding inalionena kuti Kamuzu College of Nursing komanso College of Medicine akakhala kuti achita meji anthu amene wa nawonso ose both sides azilandira what we call top up salaries. Koma ndizomvesa chisoni kunena kuti muboma limene la Chakwera akuchita discriminate anthu ochokera ku Kamuzu College of Nursing anthu amene wawa akusalidwa palibe amene akulandira top up salary and yet anzawo aku College of Medicine akulandira top up salary yomweyo tu kuhesi yomweyo tu anti department yomweyo tu and akupezeka kuti anthu ena kapena tinene kuti directorate yomweyo anthu ena akulandira masalary awiri ena akulandira salary imodzi kuma kusiyana ndi ndalama zoopsa ndalama za nkhani kumasiya anthu enawo umapasa anthu enawo mwachinsisi salary ndikuchita discriminate the other side. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti zimene tinkaziyembekezera pamene parliament inakhazikisa kuhesi in 2019 ataona kuti anthu amene wawa ntchito zawo ndizofanana anaganiza kunena kuti aitenge Kamuzu College of Nursing komanso College of Medicine aiphatikize ndi chifukwa imachedwa kuhesi. Koma zomvesa chisoni anthu amene anachoka ku Kamuzu College of Nursing sakulandira salary imene machedwa kuti top up salary akupasidwa ndi enawa koma mwamuseri. Kodi anthu mungawachite motivate bwanji pamene popoto anthu mukuwapangisa ulesi kuwapangisa kuti anthu aja asamagwire ntchito yawo mwamtendere komanso moyikonda zosatira zake nkhani za ma research komanso nkhani zogwira zopanga zinthu zina ndi zina zokhuzana mankhwala anthu aja akhoza osamazipanga limene lingavutike ndi ziko
angavutike ndi anthu osauka chifukwa mukakhala inu anthu olemera mmapita ngakhale zipatala zakunja. Kodi ngati a College of Medicine samapanga ma research mogwirizana ndi Kamuzu College of Nursing, kodi Malawiyo angakhale potani? Kodi chitukuko chingayende motani? Izizi munayenera kuti muziganizire. Ndi athokoze awa titawazuzula kampani imene imapanga cleaning pa Kamuzu International Airport imene ikuzuza antchito ake kumapasa masale ochepaso ma 90,000 atamva audio yozuzulidwa anakapasa anthu aja salale yochepa ya mwezi umozi. Tithokoze kuma munayenera mupange ndithu chilungamo, anthu akuzunzika kwambiri. Nkhani imene iyi ya masalale kuzuza anthu antchito si kuchitikaso kokhako ku Kamuzu International Airport ndi kampani imene ya cleaning ayi olo ku MBC kumene taonapo ifeyo taonapo madirector akumeneko nthawi imeneyo kuli madirector eni kuphatikizapo Nzimayi tikumene kwakhalapo kupatula Benson Tembo taonapo achimwemweso kumene kwali Nzimayi anakhalapo director, koma anthu amalipidwa masalezi yawo mwachangu komanso mosazunzidwa. Lero mukapita olo kuma anthu opanga zisuzo opanga madrama ngati Pamajiga Sero la Sabata ino akumakhala mezi 8 osalipidwa pa ulamuliro umene wa munthu ina chooneka ngati ndi director koma ali chairman wa kampeni wa ku Japan cha MCP. Anthu akuzunzika kopsa ku MBC kumanena kuti ndiyeso tibola nthawi yomwe ijatu munali madirector ena awatu koma awawawa abwerawa amene akupanga kampeniwa amene akugwira ntchito ndi akazi awo kumapasana ma contract ku MBC amene asandusa Pamajiga ndikukhala yandalewa yochemerera chakwerayi ndi munthu oyipa kwambiri. Ndangofuna ndikulangizeni kuti kumeneko kunali anzanu koma anakusiya. Palibe munthu amene amakhala permanent pa ntchito. Ng'oma yolirisa simachedwa kusweka. Siku lina chimwene muzaziona chifukwa tutaonapo madirector general koma samachita behave mopenga monga mmene mukuchitiramu. China chache chikukusatirani ndipo muzachita regret posachedwa pompano. Ili ndi ziko silimachedwa kusintha. Tiyeni tikamapanga zinthu tizisamala chifukwa ili ndi ziko. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Kodi andale mukukhwima bwanji. Ndawo ya kampeni kuli kusamba mankhwala, kuli kuchekera, kuli kusirika makonstituency. Koma ndiye mukaphwasamuka pa 18 pano sindikuziwa kuti muzapita kuti chifukwa ndikutha kuona likulu mwera anthu ataphwasamuka ndipo ziko lizadabwa kuti awaso aphwasamukawa ndi mmene zimayendera. Ndale ndikanyamakena